Күндү Малааннаах олохтоохторо, эһигини өрөспүүбүлүкэ күнүнэн нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги бары билэр курдук, биһиги 2022 сылга Саха автономнай республиката тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтээри олоробут. Бу Саха автономнай республиката тэриллэригэр биһиги биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов, Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Степан Аржаков, Степан Васильев уонна да атын үөлээннээхтэрин, сотрудниктарын кытары бу саха автономия тэриллэригэр күүстээхтик, дьулуурдаахтык ылсан үлэлээбиттэрэ уонна тэрийбиттэрэ. Саха автономията тэриллиитигэр биһиги биир дойдулаахпыт Кардашевскай Иванович эмиэ улахан кыттыыны ылбыта. Кини биһиги билэрбитинэн Дьокуускай куорат мээринэн үлэлээһин дьыбыта уонна улуу Иосиф Виссарионович Сталиҥҥа киирэн Саха сирин сайдыытын туһунан дакылаат оҥорбут дьоннортон биирдэстэрэ. Саха Республиката бу сэбиэскэй былаас төрүттэммитин кэнниттэн автономияламмыт балысханнык сайдыы барбыта. Ол курдук сопхуостар тэриллибиттэрэ, тыа сирин сайдыыта киэҥник барбыта, атын промышленность салаата эмиэ эмиэ сайдыбыта, алмаас салаата сайдан, биһи республикабытыгар элбэх үбү-харчыны көмөлөһөн республика сайдыытыгар, тутуу барарыгар школалар, детсадтар, кулууптар, атын да тутууларыгар улахан көмөнү оҥорбута. Күн бүгүн даҕаны дылы ол оннук буола турар. Холобура, бу алмааска сыһыаннаах аҕыс улуустар, Алмазы провинция диэн ааттаах улуустар сылын аайы дивиденд ылаллар. Ол дивидендтэн улуустарга оскуолалар уонна социальнай объектар тутуллаллар уонна суоллар, иистэр оҥоһуллаллар. Маны таһынан бу аҕыс улууска бэриллибитин таһынан 13 миллиарды республикаҕа эмиэ АЛРОСА компания биэрэр. Ол онно эмиэ ити социальнай сайдыыга үлэлэр бараллар. Уопсайынан биһиги Үөһээ Бүлүүлэр автономия тэриллиитигэр кыттыгастаах курдук сананаммыт эмиэ киэн туттабыт. Ол курдук ити Исита Никифорович Барахов бу кини экономическай наука кандидата этэ уонна саҥа тэриллибит Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын Совнаркомун бастакы председателэ этэ. Кини бу председателлээн олорон оччотооҕу республика бюджетин бу бигэргэтээри Уус Алдан улуустарыгар Дүпсүн нэһилиэгэр онно олорор кэтэх ыаллары ыалы элбэх ынахтаах, элбэх оҕолоох, дьадьаҥытык олох хоҕус олорор ыалы уонна уопсай нэһилиэк таһымын бэрэбиэркэлээн баран, ону үөрэтэн көрөн баран бу республика бүддьүөтүн холобура таҥыыга туһаммыт научнай төрүккэ олоҕуран үлэни ыыппыт киһи буолар. Күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын салаата эмиэ ол, ол тэтиминэн сайдыы бара турар. Ол курдук, биһиги биир дойдулаахпыт республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев быйыл быйылгыттан ылата бу тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһинин урукку көрүллүбүт үбүлээһиннээҕэр элбэх түөрт оҥордо ол курдук 4 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Мантан 1 миллиард 600 мөлүйүөнэ бу кэтэх ыал ыанар ынаҕын төбөтүгэр 35 тыһыынча субсидиянан бэрилиннэ уонна 2 миллиард 800 миллион курдук суума бу бааһынай хаһаайыстыбалар билигин биир кирүүкэ туттара сыаналара миллион солкуобай буолла. Онон бу бу сылга хорукка барда. Осынан тыа сирин сайдыытыгар эмиэ бу кэтэх ыалы үбүлээһини күүскэ күүстээх механизм оҥорбутугар биһиги күн бүгүн киниэхэ махталлаахпыт. Осынан республика сайдыыта кэнники сылларга элбэхтик үлэ барда диибит. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр даҕаны 2016 сыллаахха гаас ситимэ тардыллыбыта. Трассаттан бэттэх кэлэн нэһилиэккэ тиийэр бөһүөлэк кырдааҕы суол эмиэ оҥоһуллубута. Бу эмиэ сайдыыны кэрэһэлииллэр. Уонна оттон инникитин даҕаны өссө атын да улуустарга күүстээхтик үлэ барар. Республика үрдүнэн тэтимнээхтик тутуулар бараллар. Ол курдук аны быйылгытта аҕалаан Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста оҥоһуллуохтаах уонна атын улуустарга эмиэ гааһынан хабыллыбатах улуустарга гааһы ситимниир үлэлэр барыахтаахтар. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар ити үчүгэй элбэх үлэһэн көрүлүнэ диэн эттим. Уонна оттон биһиги эмиэ инники өттүбүтүгэр бэйэбит нэһилиэкпитигэр бу школа саад тутуохпут диэн эмиэ билигин былааннаахпыт. Онон биһиги өрөспүүбүлүкэ сайдыыта киэҥник бара турарын итэҕэйэбит уонна эрэнэбит. Эрэнэн туран бу күндү биир дойдулаахтарбын өссө төгүл өрөспүүбүлүкэ күнүнэн эҕэрдэлээн туран бары дьиэ кэргэттэргитигэр дьолу-соргуну, үтүөнү-кэрэни, бигэ туруктаах доруобуйаны баҕарабын.